New York, New York. New York, New York. Je suis novice dans tes rues, descendue des montagnes froides. Peux-tu me caser dans ton meuble à chaussures, me jeter quelques miettes de ta fortune? Tes rues sont pleines et tes cœurs sont vides. Mes mains sont vides, mais mon cœur est plein. Je sais qu'il y existe un marché de commerce équitable. Quel est le prix de ma chaleur? Tes maisons sont grandes, tes commerces immenses. Puis-je dormir sur ton paillasson, un journal roulé pour oreiller et la chasse de tes toilettes pour berceuse? Tes bâtiments sont toutes fenêtres. Le silence s'est enfui dans le ciel. Accorde-moi d'être deux oreilles dans ton monde, de bouche et de yeux. New York, New York, enferme-moi, libère-moi, rejette-moi, séduis-moi. Enterre-moi, brûle-moi dans l'âtre de ton futur d'incertitude. Je m'extirperai des cendres de l'espoir. New York, New York, je suis médecin, enseignant, je suis religieuse, moine, je suis père, mère, je suis poète, danseur, je suis étudiant, artiste. Nous sommes tous venus ici trouver une identité. As-tu un nom pour nous? Je suis un réfugié, je suis un prisonnier d'opinion, un révolutionnaire, un étudiant militant, un écrivain underground. Je suis une sentinelle, je suis un homme recherché, un chef déchu. Nous avons tous fui les despotes et les tyrans. Auras-tu le temps de nourrir nos forces? New York, New York, je suis fatiguée, mais tu ne dors jamais. J'ai faim, mais tu me donnes la nausée. New York, New York, laisse-moi dormir dans ton lit une toute petite minute. Vent, je suis bloquée en plein milieu de phrases, tentant d'écrire une chanson sur cette mélodie qui flotte dans l'air. Épargne tes mots, goûte l'instant, disait le vent. J'ai plongé mon doigt dans la tasse de thé et dessiné une figure sur la table. Une jambe était plus courte que l'autre. Je reviens pour écrire cette chanson sur l'air qui emplit ma poitrine. Il y a longtemps, un jour, je t'ai demandé, inspires-tu de l'air ou bien du vent? Tu m'as toisé d'un œil qui me brûle jusqu'à ce jour. Depuis ce temps, j'ai beaucoup de questions. Comment le vent souffle-t-il dans tes rêves? Lis-tu l'air? Je n'attends plus de réponse. Les regards qui brûlent blessent plus longtemps que je n'avais pensé. J'ai besoin de mots pour finir cette chanson sur l'air qui balaie ton visage, l'air qui emplit mon cœur. La vie. Le temps érode tout. Bientôt je serai une photo dans un dossier, un nom dans une conversation ordinaire, un souvenir rapidement effacé. La vie est une affaire éphémère, la danse d'une flamme, un grain de poussière, un soupir, un gémissement, rien de plus. La tête dans une pastèque. Avec ta tête à l'intérieur d'une pastèque, tu
Tu es un monde en toi. Le bruit du jus rougeâtre comme des voitures dans tes oreilles. Les graines noires s'agitant dans tes yeux comme des pilules dans une bouteille. Ta vision est bouchée, son coupé, paroles entravées. Et le jus chatouille ta langue et coule dans ta gorge. J'ai un livre épais à la main pour éclater ta tête de pastèque. Après la tête de pastèque, la peau d'orange. Peau d'orange, œillet et vibration. Gouffre profond dans la terre, arbre qui pousse au hasard. Vigne qui grimpe sur les murs, comme des veines sur tes bras. Une rivière coule d'une falaise. J'ai levé le regard vers le ciel, roulant des yeux, le cœur battant, les nuages roulés, le silence éclaté, rythme frisson, vibration, perforation. Quelqu'un appelait une orange. Son parfum s'est échappé dans l'air. Des pépins sont tombés dans le gouffre. Et je vins. Des œillets fleurissent dans un nuage. Des collines jumelles comme des mangues coiffées de neige se dressent loin par-dessus la vallée, fièrement. Tout à coup, quelque chose se passe. Les neiges fondent, l'eau dévale, la terre tremble et gémit doucement. Quelqu'un appelait une orange dans un champ de lilas. Des pépins tombent dans le gouffre et je vins. Pluie de pétales de rose dans 10 directions. Pépins d'orange dans le gouffre, chevrefeuille dans la vallée. Elle est à Boston, à la station de David Square, entre la porte de sortie et l'angle du long banc de bois. Assise, elle tricote, gants de laine, mitaines, moufles et bonnets qu'elle expose sur un fil et au sol un drap rectangulaire étalé devant elle. Elle sourit aux passants, sortant presque la langue, puis la rentrant dans sa bouche. Elle sait compter jusqu'à 10 et dire bien et merci en anglais. Sa petite fille est son professeur. Elle est assise sur le sol comme une montagne, ses mains contrôlant le combat de ses aiguilles à tricoter. Les rides sur son front forment des arcs. Celles de ses yeux partent en éventail comme les rayons du soleil couchant. Parfois, subitement, elle cesse de tricoter, mains repliées, pressant sur sa poitrine. Oh, Yeshinorbu, le précieux, porté par le vent karmique jusqu'à la terre de l'homme blanc. Je suis assise ici sur le sol, comme pendant 25 ans. Je me suis assise ailleurs. Puisse la volonté de Tenzin Gyatso devenir réalité. Puissais-je revenir chez moi pour que je puisse mourir en paix. Elle fut un jour à Katmandou, sur le chemin autour du Stupa Buddhana, vendant stampa, fromage et briques de thé, bravant poussière et fumée. Puis elle fut à Dharamsala, près de l'entrée du temple, sur un tabouret, marchandant Lafing, Momo et Alokatsa, comptant chaque soir quelques roupies crasseuses. Plus tard, ce fut Delhi, sur le trottoir à Connos Place, vendant des pulls, des vestes, des t-shirts, chassant les moustiques avec son mala. Elle est maintenant à Boston,
entre la porte de sortie et le banc, assise 7 jours par semaine, tricotant gants, bonnets et mitaines. Je ne suis pas fatiguée de ces voyages, mais l'attente est trop longue. Puis de l'escalator se déverse une foule en essaim fonçant à la maison. J'ai vu un Chinois. Je vois un Chinois maintenant. Il est tout comme un homme, un nez, des yeux, une bouche et le reste. Se tient droit comme moi. Bien qu'il parle une langue différente, il ne porte ni cornes, ni ne semble un fantôme, ni n'agit comme un diable. Je vois un Chinois. Au moment où je vois ce Chinois qui semble humain, mon idée de Tendagami se volatise, comme un glaçon dans un pot d'eau bouillante. Maintenant, nous devons être prudents sur ce que nous apprenons pour définir qui est l'ennemi. Je vois un Chinois. Oui. Je continue. Oui. La tête et la bouche. La tête et la bouche. De l'huile a coulé, de l'huile a coulé, de la peinture noire. Cette désolation me frappe, me frappe, me frappe, me frappe. Il n'y a ni forme, ni forme, ni forme, ni règle, ni règle, ni borne, ni borne, ni limite, ni formule. Pas d'existence, ni survie, ni lutte, ni douleur. Alors, mange tes yeux. Il n'y a pas de vision. Mange ton nez. Il n'y a pas d'odeur. Mange tes oreilles. Il n'y a pas de son. Mange ton cerveau. Il n'y a pas de sens. Mais garde cette bouche, ce crédule trou noir. Il y a des choses encore à consommer. Il y a des choses encore à consommer. R, O, O, O. Arbre, rocher, poisson, fleurs, brin d'herbe, fourmi, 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 vers de terre, sauterelle, sauterelle, cafard, chenille, grenouille, grenouille. Une flaque de crevettes à moitié digérée, éclaboussée sur la moquette. Appelez une ambulance, j'ai entendu crier, appelez une ambulance, appelez une ambulance. Disjoncté. Mes yeux sont des fraises tombées d'une branche, observant un défilé incessant de clowns traversant une rivière de rire. Ma bouche est une tasse d'étain renversée sur une table en bois, hurlant des prières dans des oreilles sourdes suspendues au mur. La neige a maintenant recouvert mon cerveau. Pourtant, je suis encore loin de mes mots. Je tourne mes oreilles vers des trompes d'éléphants qui crachent de l'eau sur un jardin qui germe, riche de sens. La terre s'est changée en un ballot de laine, les fraises en sphères et les murs en oreilles. La laine est aussi blanche que neige. Je suis loin de là où je voudrais être.
Formulaire de dialogue. Avez-vous rempli les formulaires? Je l'ai fait. Formulaire de naissance, formulaire de crèche, formulaire scolaire, formulaire d'examen. Qu'en est-il des autres formulaires? Vous voulez dire formulaire de collège, formulaire pour traîner un peu, formulaire de licenciement, formulaire de travail, formulaire de salaire, formulaire de commérage. Oui, mais y a-t-il d'autres formulaires? Je vois. Formulaire de RC, formulaire de IC, formulaire de visa, formulaire de dollar, formulaire de rejet, formulaire de dépression. Ne vous en faites pas, il y a d'autres et il y a de meilleurs formulaires. Formulaire de liste de souhaits, formulaire pour réformer la pensée, formulaire de rajeunissement, formulaire de satisfaction. Il ne donne pas de résultat immédiat. J'ai besoin d'un formulaire insolite, formulaire de crédulité, formulaire de solitude, formulaire de moi, formulaire perso, mon formulaire. Ne vous en faites pas, essayez de remplir ces formulaires. Formulaire de réincarnation, formulaire de vacuité, formulaire de réalisation, formulaire de boudérité. Ils sont au-delà de moi. J'ai besoin de formulaires tangibles. Formulaire d'hôpital, formulaire de douleur, formulaire médical, formulaire pour béquille, formulaire pour la mort. Vous êtes vraiment très conventionnel. Vous voyez des phénomènes dans les formulaires. Je vois la vacuité dans tous les formulaires, l'absence de forme dans les formulaires, formulaire sans forme. La vacuité du formulaire. Pour finir en riant, servez-vous. Poulet en sauce dans votre assiette. Hier, encore était une mère poule. Ses œufs doivent encore éclore. Bon appétit. Le chameau que j'ai monté l'été dernier est maintenant sac en cuir, exposé dans une boutique branchée. C'est une malédiction que d'avoir des bosses. Le mascara qu'elle porte est magnifique. Mais avant qu'elle ne l'achète, il a rendu aveugle bien des rats. Il leur fait peur, plus que les chats. Une image de Bouddha antique, debout dans ses toilettes de luxe. Ce fut un objet de foi collective. Maintenant, il le regarde pisser tous les jours. Le tigre majestueux qui rugissait et parcourait au Bengale la jungle ourle maintenant votre robe. Vous avez quand même l'air d'un chien mouillé. Maintenant, on va finir là-dessus.